Good afternoon, country. We sabi say wuna don shidon for before tele for hear wetin wey dey pass for this side. Tori be enter for we ear say road for that side for Muyuka Malende side, e be lock, but tori too just dey enter for we ear say the road e don open back after wey e be lock for 5 hours this morning time. Inside tori for this afternoon, we go take wuna go for gendarme de brigade. Na big mami this wey dem go meet up am for inside some gendarme man yi compound wey gendarme man dey outside for mission. Gendarme man yi compound na gate house. Dem dey ask big mami how you take enter for inside man yi house. Big mami no dey fit for talk. Na yi wey gendarme people dem sef sef dem catch big mami, carry am go for their own office. Dem don try for ask mami wusai e comot, mami no dey talk. Na cargo dem that wey e be dey with yi mami time wey dem catch yi. Now dem dey ask mami say, wusai you dey shidon? Mami say, I dey shidon for New Bell. How you manage enter for Camp de Valeur sotey you dey go meet up, enter for man house wey e no dey? Mami no dey fit for talk. So gendarme people dem don keep mami now so for that side so for recherche for Bonanjo. Dem say until dem continue for make investigate before dem go fit for left mami. So we dey so so talk, if you sef sef you sabi this mami, carry your two foot go for gendarme place for recherche for Bonanjo, go carry. But for now, dem dey talk say dem dey fear say mami be dey na that people dem wey e dey waka for night. But anyhow, you wey you sabi am, just go find yi. But the one na gendarme people dem sef sef dem don pick am inside another gendarme man yi house wey gate e lock. Dem no sabi as wey mami take enter for inside another gendarme man yi compound wey e dey for mission. So e dey with dem for Bonanjo side. We take wuna go for the number one bridge for now for Mabombe. Na place wey kaka e dey plenty. I say kaka dey plenty, but dem no get better road. Wuna see bridge. I say na bridge wey Douala bridge sef no even pass am. Bridge for Mabombe na come and see. Na yi that. Fine express bridge wey okada people dem dey pass, dem dey only look out na look out. All corner don chakara. Dem dey only push okada waka on top for seka say mistake wey e make am. See chop. If dem give that one so for Nadine, e go chop sotey e go forget for come work. But road no dey. You dey see road? Bridge e don chakara. See chop. Chop wey Papa God e don give am for dem. And apart from that one, kaka too dey plenty. But way no dey. Wuna dey see am, no? People dem for Mabombe, these people dem wey dem dey cut firewood dem so, timber, dem dey work for there. Dem dey pass on top that bridge, but dem never fit for helep the bridge at all at all. Make we hear this man talk for we. Dey talk say we move wait na for government. Dem dey wan fix the bridge. E dey show say e go bring problem. Dem dey talk say we move wait na for government. Since then we dey wait na for government. Government too no dey do anything. The government say make dem try dey favour our brothers and sisters dem. We don over lost plenty population and our brothers and sisters dem for the bridge wey since dem don dey promise we say dem go fix the bridge. So since then we too we don dey wait, we don dey wait. Dem dey wan fix the bridge. E dey show say Yes, since wey dem don dey wait, dem never fix the bridge. Okay. We take wuna go for that side for town for Kombe, na for Victoria, or you wan call am na Limbe, wey dem meet up die body for water. Sabi say that kind of place, okada people dem no fit miss. Dem dey there. All corner dem dey there. The die body dem meet up am na for down. Yes, na for down water. And dem talk say this boy e dey fall njengu. Say the boy dey fall njengu. How dem manage left person wey dey fall njengu for go corner water? How you go manage left person wey dey sick for go corner water? How? Then dem come meet up wey the boy don fall njengu, no man no be dey for helep yi. So doctor dem sef dem come check am, dem carry the boy take am go for that side for corner Atlantic Beach Hotel. Na for there wey the thing pass, for side for down beach for Limbe. For people dem wey dem sabi Limbe, na for there wey the palava pass. Person dey fall njengu, e dey leave am make e dey turn turn, make e dey turn turn, make e dey turn turn. E don go die now. We hear say die body dey for cold house for that side for Limbe. Make we hear some sister wey e sabi the boy, e tell we small talk for on top the palava. E get small brother dem, dem say e dey with some person for Kumba side. Say mama and papa dem don die. But I don forget the rest of the story wey e tell me. Oh God. I know it very well. Na pikin from Northwest, either Bamingui, I no know the real tribe, yes. Because yi language dey different, yi meta, that kind language, you know, meta language dey different different way dey make am talk am, so either comot on the side. Yesterday so so for Limbe, according to the tori wey enter for we ear, another boy too, dem meet up am for yi room wey e don fall njengu, e go e sleep, e no wake up. We be meet up with the brother too for that boy wey dey meet up die body for yi brother wey e don go leave am for cold house. E tell we wetin wey happen. This morning, I don come from Limbe, I no be really near house. Na me and my mami dem dey sleep for house. So this morning when I come, my mami dey tell me say e fall for night two times. If you see yi skull, you see injury. I don come say make I even come rest small. My mami dey ask me say make I come look am whether that man dey still na sleep or na different thing. I say okay, make we go call Mr. Obonge, wey na nurse for hospital. Make dem come check whether wetin dey happen with yi. Dem wan come, Mr. Obonge come look yi, e say the fellow already give up the ghost. So na my own thing wey me I come, I see am. Yeah, this morning time dem discover? Yeah, this morning. Yeah, this morning. Yeah, I just leave from Mutengene, I come this morning. Only for come see this kind thing. Sure. Yes, we dey talk ashia for that family dem, but sabi say you wey you get sick man, you get sick person, no leave yi make e dey turn turn, particularly that njengu, for seka say you no sabi side wey e fit go fall, you no go meet up am. Now so make we enter for Douala here, we go turn back for that market for Rail. We wan talk for people dem wey dem get for work work, make dem work work fine. Douala, e don start dirty again. I say Douala, e don start dirty again. Keep Bonaberi Clean be dey yesterday. But even as wey people dem dey clean gutter hole, dem dey clean place, dem dey lock business place, say dem no dey sell. Market e dirty. Who dey go clean the market? How market e go manage be so? See dirty for market, people dem say dem dey make corn, dem dey throway dirty careless. On top for this dirty, see planti yi own dirty too for corner. You dey see planti dirty, no? Na planti dirty that for corner. Who dey come carry the dirty? So so for there, gutter hole dey pass. When water dey pass, how the water go manage pass? Water go turn up. Na so so people dem go hear bad. See dirty for inside market. How people dem go manage dey sell chop wey man dey chop am, then dem dey sidon inside the kind dirty wey e dey num, eh? You pass for there, you no fit even chop sef better chop. But na for there mami dem dey go sidon sell. Douala don start dirty again. The people dem say dem dey pay ticket for people dem for that side. Who dem get for look all the dirty? Na council or na the company wey dey look all dirty? Na the question that we dey ask am. Douala don start turn turn, e take e own face again. Make some people dem knack hand for table. I say wetin? Make some people dem knack hand for table before dirty e come full up people dem for inside house. Dirty dey give people dem sick. Dirty dey do this one. Dirty dey do this one. Market sef wey dem dey sell chop wey people dem dey chop am, dirty dey there. How man go do? Eh? We sef sef sometimes so we get for blame we sef. Na we sef sef wey we no dey even look out am. Some one dem dey wey dem dey throway dirty na for corner road sef. Better say na market wey dem go talk say na dirty thing dem for market. But wusai that company wey dey look out dirty dey? Na tire wey e don tire? Okay. So so for inside Douala, wuna be member, e never over tey wey work people dem for Douala seaport dem be make march march march. Dem say dem want am say make condition for work e better for dem. On top the march march march, Douala seaport e be turn turn be na Kosovo that day, or na Baghdad o, or na Aleppo you wan call am o, or na wetin you wan give the name, give am. All place be dey white. Tear gas, tear gas, tear gas for outside. Work people dem too, dem dey take Tokyo, dem dey take Tokyo. But wusai? Last last, tori for inside this chapter na say, even as wey tear gas e be throway, container dem for tear gas for this side, live bullet for this side, one dem wey dem be get wound for this side, dem say dem don catch 24 of the work people dem. Dem dey now so, dem dey write their name for enter for New Bell. Person dey ask say make you make condition for work better, you still catch yi go put am for New Bell for prison, eh? Make even minister sef sef check inside the palava fine fine. that 24 people dem, dem don catch am, make dem left dem. Dem be dey ask na say make their condition for work dey fine, no? Dem no chakara place. Na peaceful waka. Dem talk say when dem wan do any march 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 for inside Cameroon, you must to write a book, you give am for big people dem, for tell dem say you go make march march march. When dem write book give am for big people dem, big people dem be get for shidon on top, call the people dem, tell dem say, "See, make wuna no do the march march march, make we try for solve the thing some kind of way." But when dem give you book, then you make like say you no see the book. You wan see wetin wey dem go do. Dem comot, you start throway tear gas. On top that one, you never even pay the money or you never make their condition for work better. You catch 24 again, you go put am for ngata. That one go helep wetin? Minister dem, wuna come put wuna mouth for the palava. Make dem left that 24 people dem, dem don catch am. Yes, make dem left dem. Anyhow, we left that chapter so. Palava Northwest and Southwest contribute, e dey so so dey happen. For Ebolowa side, Grand Atango, or before we go for that one, we take wuna go for this suffer for the people dem. Wey na place wey dem dey call am say Ngoro subdivision for inside Baminghi for centre. See bridge. Manadin, stop, stop small small, make we see the bridge. Come back small. Come back small. Come back small, make we see that bridge. Make we see bridge wey people dem dey waka on top. See bridge. You dey see bridge? You dey count the stick dem. You dey count the stick dem. See how wey people dem dey suffer. This one na suffer. Suffer for first class. Okada dey take style before e pass. Road sef, e no dey. Road e no dey. You understand? For place wey dem call am say Yamongo. Oh oh. For this side, hospital wey e dey dey, make wuna leave am. I say hospital wey e dey dey, na im that. Wuna dey see hospital? Hospital no get no doctor for inside. And na only people dem for that side dey suffer for see whether make thing dey happen. How doctor go manage come for there when dem no get road for pass? Then Ngoro Nguma, when we even talk sef say school dey dey sef. See road, see, see road for school. Na only grass e don cover all place. You fit put your trap for there, you catch am ground beef. Na only dem dem so see chop. Papa God don give the people dem chop, but way no dey for dem for waka. I say way no dey at all at all. Na this water, when dem pass on top the water, see bridge. You dey see bridge? See how people dem dey suffer. See road. And dem get people dem on top black tree, eh? See better chop. Eh, Nadine? You see better chop? Bridge no dey. See better chop wey you dey bring out Douala now, so people dem go fight am. Road e no dey. So dem dey talk for their big people dem wey dem dey for on top black plum, say make dem member dem. Say even na one wey e never ripe plenty, say make dem send am for dem, so that dem go manage life. Life na manage. If you no wan manage, you wan do how? You wey you no get, you go manage one wey you get am. Contribute for helep people dem for Northwest and Southwest, e dey happen. For that side for Ebolowa, Grand Atango, na e be dey like special stranger. Yes, Grand Atango na e be dey special stranger. Even minister for big book, Jacques Fame Ndongo, e be dey there. See money, see money. You dey see am? Money. Dem contribute 120,100,000 francs. Na im wey all elite dem for that side for Ebolowa dem join, gather money, gather money, gather money, sotey dem say, "Oga Grand Atango, carry the money. Na money this for people dem for South. Even na so we go so so continue for contribute." So for South region, 120,100,000 francs. See money o, wey dem dey give am for one man. Wuna dey see am? Money. Cameroon get money. Make wuna left that thing. We get money. Who talk say we no get money? Cameroon no poor. We no poor at all at all. Make we see better money again. Yaoundé own, eh? Ah, see money. Hey! 152 million. Na im wuna dey see am so. See money. Hey, hey. This one na contribute for that side for Yaoundé. Yaoundé, and na governor sef sef, Naseri Paul Bea be dey for before. All minister dem comot. All man e comot for come put e own small small dough, come put e own small small dough. So when dem count all the dough finish, 152,969,600 francs. Na the money that. See, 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 see Grand Bidou. See as wey e come na with e bag. Bring, see, see, see Grand Bidoung. See as wey come na with yi bag money. Chai! See money. Ho, ho. So na money that wey get for go for helep people dem for Northwest and Southwest, wey dem dey contribute. And Oga Governor sef sef, e don talk say contribute, e go so so continue. Yes, contribute, e go continue. Whether na DO yi office o, na senior divisional officer yi office o, or na governor sef sef, bring am. Grand Bidoung dey ever do yi thing dem na better way. Man, na the more see Grand Bidoung again. This one, e no salute na salute. E come na with yi bag. E just come with yi bag like grand frère, biggest big brother. Na see Grand Bidoung yi own style, eh? See am, see am, see am, see am. Correct. Weh, Grand Bidoung. Weh, yes, yes. Massa, leave am so, leave am so. See money, see money. Hey, very good. So people dem for Northwest, Southwest, dem dey so so join hand. Sabi say for Douala here, according to tori wey enter for we ear, after the first contribute wey pass wey e no happen fine, only 11 million for economic capital. Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e don talk say another contribute dey happen inside new month wey we dey enter. So make all Benin people dem dey prepare their pocket. Say economic capital get for be economic capital. New contribute e dey happen for Douala here for inside number 7 moon. I don talk am. Make we left that palava, we take wuna go for Lagos. Lagos people dey hear bad. I say wetin? Lagos people dey hear bad. See fire. Na ngongoro wey e carry petrol for inside, e chakara so for road. Na high road, na highway wey motor dem dey waka. Plenty motor dem dey waka for that highway. Ngongoro carry oil for inside, boom! No ask me whether na some person e throway bomb on top or na say some confusion be dey for inside the ngongoro. But the motor, as wey e chakara, 60 motor dem wey dey dey for e back, all dem dey catch fire. So if you wan talk say 60 motor dey catch fire, na im mean say wetin? 60 people dem too. Make we just talk say maybe na only driver, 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 driver dem o, dem be dey for e back. E mean say 60 people dem too dey die. Make we no start talk say some family be dey inside or some people dey dey. Na ngongoro so e chakara so for road. No man never so so sabi wetin wey e pass before the ngongoro wey e carry oil for that side for Lagos, e chakara so. Burn, see, see smoke, black smoke. Even this smoke sef sef, you no fit talk side wey e fit. I no sabi whether this kind of smoke e dey for hellfire. Yes, I no sabi whether this kind of smoke e dey for hellfire. But the smoke wey e comot for road, wey na ngongoro sef sef wey e carry oil, e chakara for highway, 60 people dem sleep. I say 60 people dem, motor dem, all dem so dey burn. All motor wey dem be dey for e back, all the motor dem dey burn. 60 motor dey burn. Make we leave am. We talk ashia for people dem for that side for Lagos. Yes, the smoke wey dey comot for dey, even smoke sef wey dey comot time wey dey see new pope, we never ever see am. Yes, we never ever see the kind of smoke. See smoke. No be na even black smoke. That one na white. This one na black smoke. You see now, na big brother for smoke comot for road yesterday. Anyhow, pope yi own na white, this one na black. So you no fit put white and black for one place. Make we see wetin wey we see am after wey that fire don catch for that side so for Lagos. Make we see the motor dem. You dey see am? Na the motor dem that. See the motor dem. No ask me side wey die body dey dey. Die body dem don surely, people dem don surely burn inside the motor dem. When we see bus dem so, e dey like say that bus dem be carry people dem too for inside. See am, see am, see motor dem wey dey burn for back that motor. You see am? Motor dem. See motor dem wey dey burn. Big big rider wey Lagos, Nigeria get am. Big big rider. If all the motor dem don burn so, na im mean say people dem don die, money don burn, and even motor dem sef sef dem don burn. Because way no be dey. See, wuna see motor for wuna sef, wuna see motor. Wuna see am? See, see, see motor dem dey burn. Well, we dey talk ashia for Muhammadu Buhari and even all people dem for that side for Nigeria. For seka say this one na big big die. I say na big big die wey dem go cry. People dem die plenty. Yes, way no be dey, no man for fit comot. Even army rescue for go dey, dem no for fit for do no nothing. The fire be too much. the fire e be too much. Ashia, we see wetin wey tori for inside newspaper get for talk this afternoon. The Post Weekender wey we get am for this afternoon, e tell we say chapter for Northwest Southwest, as wey the thing dey so so continue, dem tell we as wey road for Mamfe, Bamenda and Wum, dem don block am. So so for inside that chapter, dem dey tell we as wey e dey so dem don thief some other DO for inside the palava. Na so too dem dey tell we for the same chapter, after wey dem be show Douala people dem small open eye. Now so ngomna for Douala side here, e don talk for all Kamamburu people dem say make dem shine their eye, make dem sabi all man wey dey enter for town and all people dem sef sef wey dem dey comot for outside town. The one na after security meeting wey e happen. Inside the same tori, The Post Weekender, you go read some one wey dey tell you say Cameroon na number 7 country for inside Africa wey e dey carry plenty plenty you shake a shoot, you bring am for inside country. The one e dey come na time wey ngomna sef sef e don talk say time e don reach wey dem get for knack their hand for on top table for see say all the trong trong medicine dem wey small pikin dem dey take am, make e stop for inside country. Other tori dey dey wey The Post Weekender e carry am for e skin. So na so we see country for this week. We wan say big thank you for all wuna wey wuna be join we sotey we start and we don end the week. Make wuna sabi say Pidgin News Debate e dey come Saturday 12:30 sotey you knack for 1:30. And just for sabi say today sef e be dey na born day for Aribel wey na ngondere for inside tori house here. We dey so so talk happy birthday for you, Aribel, and even you, president for the people dem for Douala here. I talk na Prince Ajumane, yes, I dey talk na you, Jespal Ahumane, wey sef sef e be headman for inside people dem here for Douala. Happy born day for you. Ambassador go turn back for 12:30 tomorrow na for Pidgin News Debate. We go turn back for hear all thing wey pass inside the week with yi stranger dem. Wuna hold am tight. Or na different thing. I say okay, make go call Mr. Obonge, wey na nurse for hospital, make dem come check whether wetin dey happen with yi. Dem wan come, Mr. Kone come look yi, e say dem don already give up the ghost. So na my own thing wey me I come, I see am. Yeah, this morning time dem discover. Yeah, this morning. Yeah, this morning. I just leave from Mutengene, I come this morning. Only for come see this kind thing. Sure. Yes, we dey talk ashia for that family dem, but sabi say you wey you get sick man, you get sick person, no leave yi make e dey turn turn, particularly that njengu, for seka say you no sabi side wey e fit go fall, you no go meet up am. Now so make we enter for Douala here, we go turn back for that market for Rail. We wan talk for people dem wey dem get for work work, make dem work work fine. Douala e don start dirty again. I say Douala e don start dirty again. Keep Bonaberi Clean be dey yesterday, but even as wey people dem dey clean gutter hole, dem dey clean place, dem dey lock business place say dem no dey sell, market e dirty. Who dey go clean the market? How market e go manage be so? See dirty for market. People dem sef sef dem dey make corn, dem dey throway dirty careless on top for this dirty. See planti yi own dirty too for corner. You dey see planti dirty, no? Na planti dirty that for corner. Who dey come carry the dirty? So so for there gutter hole dey pass. When water dey pass, how the water go manage pass? Water go turn up. Na so so people dem go hear bad. See dirty for inside market. How people dem go manage dey sell chop wey man dey chop am, then dem dey sidon inside the kind dirty wey e dey? Eh? You pass for there, you no fit even chop sef better chop. But na for there mami dem dey go sidon sell. Douala don start dirty again. The people dem say dem dey pay ticket for people dem for that side. Who dem get for look all the dirty? Na council or na the company wey dey look all dirty? Na the question that we dey ask am. Douala don start turn turn, e take e own face again. Make some people dem knack hand for table. I say wetin? Make some people dem knack hand for table before dirty e come full up people dem for inside house. Dirty dey give people dem sick. Dirty dey do this one, dirty dey do this one. Market sef wey dem dey sell chop wey people dem dey chop am, dirty dey there. How man go do? Eh? We sef sef sometimes so we get for blame we sef. Na we sef sef wey we no dey even look out am. Some one dem dey wey dem dey troway dirty na for corner road sef. Better say na market wey dem go talk say na dirty thing dem for market. But wusai that company wey dey look out dirty dey? Na tire wey e don tire? Okay. So so for inside Douala, wuna be member, e never over tey wey work people dem for Douala seaport dem be make march, march, march. Dem say dem want am say make condition for work e better for dem. On top the march, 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 Douala seaport e be turn turn be na Kosovo that day or na Baghdad. Good afternoon, country. We sabi say wuna don shidon for before tele for hear wetin wey dey pass for this side. Tori be enter for we ear say road for that side for Muyuka Malende side e be lock, but tori too just dey enter for we ear say the road e don open back after wey e be lock for 5 hours this morning time. Inside tori for this afternoon, we go take wuna go for gendarme de brigade. Na big mami this wey dem go meet up am for inside some gendarme man yi compound wey gendarme man dey outside for mission. Gendarme man yi compound na gate house. Dem dey ask big mami, how you take enter for inside man yi house? Big mami no dey fit for talk. Na yi wey gendarme people dem sef sef dem catch big mami, carry am go for their own office. Dem don try for ask mami wusai e comot, mami no dey talk. Na cargo dem that wey e be dey with mami time wey dem catch yi. Now dem dey ask mami say, wusai you dey shidon? Mami say, I dey shidon for New Bell. How you manage enter for Camp de Valeur sotey you dey go meet up, enter for man house wey e no dey? Mami no dey fit for talk. So gendarme people dem don keep mami now so for that side so for recherche for Bonanjo. Dem say until dem continue for make investigate before dem go fit for left mami. So we dey so so talk, if you sef sef you sabi this mami, carry your two foot go for gendarme place for recherche for Bonanjo, go carry. But for now, dem dey talk say dem dey fear say mami be dey na that people dem wey e dey waka for night. But anyhow, you wey you sabi am, just go find yi. But the one na gendarme people dem sef sef dem don pick am inside another gendarme man yi house wey gate e lock. Dem no sabi as wey mami take enter for inside another gendarme man yi compound wey e dey for mission. So e dey with dem for Bonanjo side. We take wuna go for the number one bridge for now for Mabombe. Na place wey kaka e dey plenty. I say kaka dey plenty, but dem no get better road. Wuna see bridge. I say na bridge wey Douala bridge head no even pass am. Bridge for Mabombe na come and see. Na yi that. Fine express bridge wey okada people dem dey pass, dem dey only look out na look out. All corner don chakara. Dem dey only push okada waka on top for sika say mistake wey e make am. See chop. If dem give that one so for Nadine, e go chop sotey e go forget for come work. But road no dey. You dey see road? Bridge e don chakara. See chop. Chop wey Papa God e don give am for dem. And apart from that one, kaka too dey dey plenty. But way no dey. Wuna dey see am, no? People dem for Mabombe, these people dem wey dem dey cut firewood dem so, timber, dem dey work for there. Dem dey pass on top that bridge, but dem never fit for helep the bridge at all at all. Or na Aleppo you wan call am o, or na wetin you wan give the name, give am. All place be dey white. Tear gas, tear gas, tear gas for outside. Well, people dem too, dem dey take Tokyo, dem dey take Tokyo. But wusai? Last last, tori for inside this chapter na say, even as wey tear gas e be throway, container dem for tear gas for this side, live bullet for this side, one dem wey dem be get wound for this side. Dem say dem don catch 24 of the work people dem. Dem dey now so, dem dey write their name for enter for New Bell. Person dey ask say make you make condition for work better, you still catch yi go put am for New Bell for prison, eh? Make even minister sef sef check inside the palava fine fine. That 24 people dem, dem don catch am, make dem left dem. Dem be dey ask na say make their condition for work dey fine, no? Dem no chakara place. Na peaceful waka. Dem talk say when dem wan do any march, march, march for inside Cameroon, you must to write a book, you give am for big people dem, for tell dem say you go make march, march, march. When dem write book give am for big people dem, big people dem be get for shidon on top, call the people dem, tell dem say, see, make wuna no do the march, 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 make we try for solve the thing some kind of way. But when dem give you book, then you make like say you no see the book. You wan see wetin wey dem go do. Dem comot, you start throway tear gas. On top that one, you never even pay the money or you never make their condition for work better. You catch 24 again, you go put am for ngata. That one go helep wetin? Minister dem, wuna come put wuna mouth for the palava. Make dem left that 24 people dem, dem don catch am. Yes, make dem left dem. Anyhow, we left that chapter so. Palava Northwest and Southwest contribute, e dey so so dey happen. For Ebolowa side, Grand Atango, or before we go for that one, we take wuna go for this suffer for the people dem wey na place wey dem dey call am say Ngoro subdivision for inside Baminghi for centre. See bridge. Manadim, stop, stop small small, make we see the bridge. Come back small, come back small, come back small, make we see that bridge. Make we see bridge wey people dem dey waka on top. See bridge. You dey see bridge? You dey count the stick dem. You dey count the stick dem. See how wey people dem dey suffer. This one na suffer, suffer for first class. Okada dey take style before e pass. Road sef e no dey. Road e no dey. You understand? For place wey dem call am say Yamongo, oh oh, for this side, hospital wey e dey dey, make wuna leave am. I say hospital wey e dey dey, na im that. Wuna dey see hospital? Hospital no get no doctor for inside. And na only people dem for that side dem dey suffer for see whether make thing dey happen. How doctor go manage come for dey when dem no get road for pass? Then Ngoro Nguma, when we even talk sef say school dey dey sef. See road, see, see, see road for school. Na only grass e don cover all place. You fit put your trap for dey, you catch am ground beef. Na only dem dem so see chop. Papa God don give the people dem. Make we hear this man talk for we. Dey talk say we move wey na for government. Dem dey wan fix the bridge. E dey show say e go bring problem. Dem dey talk say we move wey na for government. Since then we dey wait na for government. Government too no dey do anything. The government say make dem try dey favour our brothers and sisters dem. We don over lost plenty population and our brothers and sisters dem for the bridge wey since dem don dey promise we say dem go fix the bridge. So since then we too we don dey wait, we don dey wait. Dem dey wan fix the bridge. E dey show say Yes, since wey dem don dey wait, dem never fix the bridge. Okay. We take wuna go for that side for town for Kombe, na for Victoria, or you wan call am na Limbe, wey dem meet up die body for water. Sabi say that kind of place, okada people dem no fit miss. Dem dey dey. All corner dem dey dey. The die body dem meet up am na for down. Yes, na for down water. And dem talk say this boy e dey fall njengu. Say the boy dey fall njengu. How dem manage left person wey dey fall njengu for go corner water? How you go manage left person wey dey sick for go corner water? How? Then dem come meet up yi wey the boy don fall njengu, no man no be dey for helep yi. So doctor dem sef dem come check am, dem carry the boy take am go for that side for corner Atlantic Beach Hotel. Na for there wey the thing pass, for side for down beach for Limbe, for people dem wey dem sabi Limbe. Na for there wey the palava pass. Person dey fall njengu, e dey left am make e dey turn turn, make e dey turn turn, make e dey turn turn. E don go die now. We hear say die body dey for cold house for that side for Limbe. Make we hear some sister wey e sabi the boy, e tell we small talk for on top the palava. E get small brother dem, dem say e dey with some person for Kumba side. Say mama and papa dem don die, but I don forget the rest of the story wey e tell me. Oh God. I know yi very well. Na pikin from Northwest, either Baminghi, I no know the real tribe, yes. Because yi language dey different, e Meta, that kind language, you know, Meta language dey different different way dem dey take am talk am, so either comot on the side. Yesterday so so for Limbe, according to the tori wey enter for we ear, another boy too, dem meet up am for yi room wey e don fall njengu, e go yi, e sleep, e no wake up. We be meet up with the brother too for that boy wey dem meet up die body for yi brother wey e don go left am for cold house. E tell we wetin wey happen. This morning I don come from meeting, I no be really near house o. Na me and my mami dem dey sleep for house. So this morning when I come, my mami dey tell me say e fall for night two times. Even if you see yi skull, you see injury. I don come say make I even come rest small. My mami dey ask me say make I come look am whether that man dey still na sleep. Dem chop, but way no dey for dem for waka. I say way no dey at all at all. Na this water, when dem pass on top the water, see bridge, you dey see bridge. See how people dem dey suffer. See road. And dem get people dem on top black tree, eh? See better chop. Eh, Nadine, you see better chop? Bridge no dey. See better chop wey you dey bring out Douala now so, people dem go fight am. Road e no dey. So dem dey talk for their big people dem wey dem dey for on top black plum, say make dem member dem, say even na one wey e never ripe plenty, say make dem send am for dem so that dem go manage life. Life na manage. If you no wan manage, you wan do how? You wey you no get, you go manage one wey you get am. Contribute for helep people dem for Northwest and Southwest, e dey happen. For that side for Ebolowa, Grand Atango, na e be dey like special stranger. Yes, Grand Atango na e be dey special stranger. Even minister for big book, Jacques Fame Ndongo, e be dey there. See money, see money, you dey see am? Money. Dem contribute 120,100,000 francs. Na im wey all elite dem for that side for Ebolowa dem join gather money, gather money, gather money, sotey dem say, "Oga Grand Atango, carry the money. Na money this for people dem for South. Even na so we go so so continue for contribute." So for South region, 120,100,000 francs. See money o, wey dem dey give am for one man. Wuna dey see am? Money. Cameroon get money. Make wuna left that thing. We get money. Who talk say we no get money? Cameroon no poor. We no poor at all at all. Make we see better money again. Yaoundé own, eh? Ah, see money. Hey! 152 million. Na yi wuna dey see am so. See money. Hey, hey. This one na contribute for that side for Yaoundé. Yaoundé, and na governor sef sef, Naseri Paul Bea be dey for before. All minister dem comot. All man e comot for come put yi own small small dough, come put yi own small small dough. So when dem count all the dough finish, 152,969,600 francs. Na the money that. See, see, see Grand Bidou. See as wey e come na with yi bag. Bring, see, see, see Grand Bidou. See as wey e come na with yi bag money. Chai! See money. Ho ho! So na money that wey e get for go for helep people dem for Northwest and Southwest, wey dem dey contribute. And Oga Governor sef sef, e don talk say contribute, e go so so continue. Yes, contribute, e go continue. Whether na DO yi office o, na